Oi nak antarkan kacang panjang mama nah. Mama nih hanyar panen nah ay banyak kacang panjang kada temakan nah. Antarkan pang ke macandahan nah andakan di situ bungkus siakan lah jual ambit mama lah nak. Daripada buruk kan nak ay ambit mama nih kan baik disumbangkan awan orang nang parlu nak ay. Mama nih gan nak ay banyak dapat nih kan karena banyak yang parlu kan. Kita nih diberikan Tuhan banyak sagan berbagi sagan kita nih cukup seadanya aja separlunya aja kayak itu juga orang nang harus kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun nih hendak bakesah nah. Siapa tahu bobohan pian nih ada yang hendak beramal kan mencari pahala. Nah ulun nih ada berisi kabar orang lokasinya tuh di Sungai Raden situ. Kalau bobohan pian nih hendak beramal di situ ada di Macandahan tuh. Nah bila hendak menyayor tapi kada ada sayur, ulun sarankan ke situ aja mengambil sayurnya. Di situ ada beandakan di situ ambil saparlunya menyumbang seadanya gitu nah semampunya aja beikhlasan yang penting itulah. Ulun kan bila kada ada sayur di rumah kada belauk di rumah ke situ wae dulu menjumput saparlunya jangan mengokot kayak kayak orang hendak jualan. Sekian juga yang lain kada terbagi kan banyak juga yang perlu selain kita nih kadang-kadang nah berpikir ke situ juga ulun nih kan makanya ulun mah ambil saparlunya aja. Nah ulun gan kalau imbah tuntung balapan tuh stomat ke kabun mah itih siapa tahu tarong bebuahan ke apa kacang panjang bebuahan di situ gumbili. Nah kalau banyak daripada tabuang mending ulun sumbangkan ke situ aja kalau lumayan dapat pahala juga. Ulun nih kan kayak ini tahu juga di hendak juga mencari pahala kalau ada. Mantap juga kakak anakan wah ini nih kai salut benar kai melihat mendengar pemuda-pemuda wah ini gitu kan inisiatifnya tuh nah bah aku akui memang inisiatif yang kayak ini yang diperlukan banyak orang nih kan soalnya lah anak muda wah ini kebanyakan eh, konvoy-konvoy kesenangan yang kada kada memikir kesenangan orang lain kayak apa kesulitannya orang kan membantu orang kayak itu aku hanyar ini juga nah lawas dah kada tetamu orang nang kayak ini nih. Saban bahari dah ulun nih tetamu orang nang katuju balapan katuju mah impatku ini orang manyuntan ambil orang kada suah memberi ambiruan memberi orang nang parlu. Ayo kai ulun hendak bulik dulu kai lah. Aduh kai hendak umpat ke kabun kak kayak ulun kai Ayo aja memutik kacang kayak anak panjang dulu empat kai. dua nih. Salam siku dulu kai salam siku.